OMG, ang daming jellyfish. Black jellyfish. Ang daming jellyfish today. Bakit kaya ang daming jellyfish? Karadadamo talaga. It im cellphone, ano, na mahuhulog tapos, ano, nulpon mo. Delikado lang. Mga salabay. Karadamo, my God. Ang bukya to, ma'am. Oo. Kaaway ito, amo iton kuan. Natatanggal yan, oh. Nakakaluto ito. Oo. Nasalabay, oh, nabukya o nasalabay. Bukya. Ang salabay, amo ito delikado eh. Nakakamatay gid yun. Ay, may white jellyfish. Yun, may white. Pero damo an black kaysa an white. Na ano man? Ano, Margana? Hala, day, kuno nga di nakasuob. Kinadamo. You can give the need of the Nagkuan pa gud, sir, ay man kuno si Maupay na lang, sir. Tigawas na gud kami han kuan. Oo. Ay, photocopy. Karadamo. Mabaga nan ano. May mga ipapakilala niya akon. Ba't may balitaw?